Sokulinywa ibhida lapha. Irenti yami ayibhadalwa ngabantu bathona begebhana nesimu yami lapha. Wena Spikili. Ndibafanele ngihebhu ngiyayisayidla shophi. Wena Spikili ubuye lapha manje. Yini mawale? Akubuye ubona imhlolo. Hamba nje. Uyabona ukuthi wenze. Hamba sokuhlayela imbhida mawale. Sokune irrigation la. Akutshelile wena. Angikwazi mawale. Wahlanyele nini? Sesile rekitsheni la. Kanti wena udala ucela ukubhoda vele ngemva kwendlu bona. Hayi kathi ngazi nani ngithona hlezi mnendini la. Awubabize babuye lapha. Ncube! Delelo ngabantu hamba obabize ubuye lapha. Mawale. Ncube! Oh, Spiki. Uyanga. Hlanyeliwe abantu bathona bebhensile lapha uzohlanyela endlini ensimini. Kathi bangaphi? Bayi nampa mawale. Tshona njani Kofu? Ngingabomfaka umuntu elihlweni ngiyangizwa. Kuyini lokwenzayo lapha? Kanti sokune irrigation lapha. Andisifuna ukudla impide kathi siyaphila njani kungena impide? Ungazi ogebha insimu yami ungantshelanga mina masitanda mnikazi womuhle. Kodwa kathi samela ngasidli isigebha impida. Ngale bayagebha ngale impida vela kulanide ukuthi batshelo hayi gugwaya. Ngoba amanzi achitheka ngale so ukuthi kube amanzi akhona ngiyabhadala ngani amanzi elithelela ngawo lapha. Thina sithetha chithekayo. Amanzi elithelela ngawo lapha lwathethe. ngiyasiqeda kudedisa ngawo Hayi thina vele akaze sihlanyele imbhida la. Angaze ngibuzise Thina imbhida siyathenga. uyangizwa. Impida mawuyifuna hamba othenga lapha ekhoneni. Lapha bayivele seliqale ukuba mina vele ngihlala ndizwela kugogo manje selibulala umhlabathi. Umhlabathi lo umhlabathi Singakwazi thina sibe sazigebhe hawo kodwa nali zabe lisika khona impide yona le. Hayi sifuna mntandombela. Hayi gugwaya impide yethu. Yaba bisani imali yami. Hayi. Bisani imali yami imali yami. yaphuma lapho gogo nanku siyazama ukwenza ulutho futhi liyasiza Imali yakhona lebelinika yini komitsha yakho. yikho kaphuma khona imali Kuyaphuma khona. Hayi vele ngaze leli gebhe yadilithi lihlanyele imbhida. Manje angithi basithi bahlakaniphi. Ngani sithi kuphuma imali yerenti lapha. Umhlabathi ngowami, amanzi ngowami. Yeah. Ihlala endlini yami. Okungakho lapha sithatha 50-50. 50-50. Hayi akula 50-50 mawule. Thina sitheli gebha lina likhona lizi hayi gugwaya. Hawu uthengisa umbhida nge-10 rand. Yeah. I5 ngekalizwe. Yes. 55. 55. Yes. Kungenjalo nyasipho. Nosithuthe la. Hayi thuthanini umntwana nisazekhulile lo. Hayi ngcono lithuthe. lisiphilisa Noma Thuthanini. Sambenini. noma bengathutha kodwa Imbhida abahambi layo ko. lapha sesitshayiswa. Sesitshaya sibambile. lisiphilisa nzima Philisa nzima. Ma uhamba mntanami ngokuthula. Hayi ukuthi ngihamba lembhida lo ngiselihlanyelile Ngihamba siyasala ngamazwe sikhule. emlonyeni mina. Ngihamba elibophisa mina. Ngiyakumangalela mina. Hayi bona bayihlanyelile mawule. Ithomo le yale rep. Lapha Afuna idobi yipi la. nansi. Afuna idobi le yayi. Ukuyagebha. Bayagebha utshayira umhlaba. Uthi ngabajaye besiya. Bana bachaba baqeda mawule. Yabona vele bona ngaye bakhonile. Qala ukubaqotha mawule. Uthi ngithi ngibaqale bagesi. Wena wathi gebha nini la? Wena wathi gebha nini la? Uthi kungaphela inyanga le. Sebevama. Kanti bayithelele siyenza ngathi sesivumile. Ye, senza ngathi sivume. Thelele manje sigitima khona phana. Sebevama. Ubetha nango tuchu. Sevamus. Ya. Lapha bangambona ku. Nube hey sebenza. Ungababizeli khona apha mawule. Mawusufuna ukubabiza wena siyayenza imithi. Ubatshela ukuthi gebha nini la. Bengagebha. Kwaphana imbhida mayisititima Hayi sigitima ke sesi. Ususithi Umuntu kaphuma. uyathi usilibazisa bafuna ukubuya. Uhlakaniphile. Kanti bawona uhlala usithi indevu lezi kanti uthi indevu lezi yenzokudlala. Enzani? Indini ngabe uhlala usithi mbongo ufuyela indevu amahara. Uyaziqhenya ngazo. Indevu kanti ngeke ukuziqhenya njani? Ukukhula phela lemcabango iyaphakama. Kanti ngizwa abanye bethi ziyaqalisa. Indevu hayi abevela umuntu ezicakile. Uba ngona uzonto lo umzimba wami lo. Kanti umalume wayengakana. Wayengakana nomalume. Wena akutshela kudala ngathi laba abantu ukuthi ungamalume bakho lapha uzalwa la. Oba. Kanti manje uyihlo yamazi wena.
uyamazi uyihlo Hayi sikhulume ngempita singakhulumi into sikhuluma ngoyihlo Hayi. umama Asikhulume ngempita mawethu. ngithi umama wakho wayethandana namanayijeli egoli Somna ngumntwana eNigeria. wabuye ezithwele siyezi ukuthi ngesikabani ingakho uyihlo manje Mawethu. uyihlo khona lingayilaba bathi phoko mbewo Igwegwe. igweje Phela ngeke umntwana eNigeria. hayi ndevu ziyatsho Mawethu now. Athi lapha sikhuluma ngempita. hayi Peter baba